taki ʻe he tamaiki tangata ko Siosaia Tuipulotu, pea ko e taki ʻe he tamaiki fefine ko Meleana ʻEmalata Puloka. Pasipasi mai ʻa e Mount Roskill Grammar School. Lolotonga ʻoku fakanofonofo mai ʻa e langituʻa, fakamanatu atu ai pē heni, hili ʻa e morning tea, ʻe hoko mai ʻa e ngaahi ʻapiako ko eni, Edgewater College, Northcote College, Barrardine College, Papakura High School, Officiant College and St Peter's College. Ko e ngaahi ʻapiako ko ia, fakamolemole ke mou maau pē ʻo talitali ʻi he tafaʻaki ʻo e tēniti. Taki mai eni ʻa e kau faiva, ko e faʻahi ula ia ʻa e Mount Roskill Grammar School. Mālō ʻaupito fānau e teuteu, mālō hono ako ʻetau faʻahi ula, pea fakamālō atu foki ki he mātuʻa ʻi he poupou. Ko ʻene maau pē, pea tau kamata leva.